Ia, pei o atugaluga ia na ou faaleoa i le afioga foi i le Komesina ua amata nei ma le Matagaluega. Ia, i le pei o le 4 i le 6 vaiaso lea ua tea atu, e i ai lava foi ni faitioga foi na aliae mai, o le tulaga lea o avatu o faamasinoga ato mai fafo ia le fai mai le faamasinoga e le lava mau. Ia, e i ai foi faitioga a tagata faapea na oo atu e fai tagi i le Matagaluega o Leoleo, ae uma foi leai se tagi na faia ma e le o fiafia foi i le auala foi na faatino ai le galuega. Ia, o tulaga la ia e le faapea o i ai sau faaiuga foi lea faapea e sese pe sao leoleo. Pau le mea ou te popole ai, o le tulaga foi lea ia faatino lava le galuega ma le tiute a leoleo o le Tulafono. A alu atu le tagata ma le tagi, faaulu le tagi a le tagata, fai le suesuega, ave le tagi i le faamasinoga. O le faamasinoga e ona le faaiuga lea pe lava molimau pe le lava le molimau. E le o se faaiuga lea e fai e le Matagaluega a Leoleo po o se leoleo pe a alu atu le tagata e faaulu atu sana tagi. O le tulaga lea i tai i le faamasinoga, ia e lua lava mafuaaga e ala ai ona faaletonu ia le faila. O le mea muamua, a le lelei le faiga o le suesuega, e le mautu, ia e tele la le faaletonu. E feoloolo la pe a faapea e le mautu le suesuega o le faila faapea o se vaivaiga foi lea o le leoleo e le e vaivai le mafaufau foi le faatinoga o le tiute. E i ai le mea e mafai ona fai i le mea lea. Ae a faapea o le tulaga foi lea ua le maea le faiga ua le tusia uma i lalo ia faamatalaga e tatau ona tusia i lalo ona e uo pe aiga pe masani i le tagata le faasaga ai le tagi. Ia, o le tulaga la lena e le se tulaga lelei lena tulaga o le le faamaoni le mea. Ae a faapea foi na lelei le tapenaga o le faila, ae avatu i o i le faamasinoga e le leoleo le faia ia le prosecution, ae le faamaoni foi le faiga o le tiute ona o le faapea o lau uo po o lou aiga po o le tagata ou te masani ai le le faila. Ia, ua tele foi la le faaletonu i e le o faamaoni foi lena mea. Ia, aua na o le pau lava lena o le mea e te tilotilo ai pe a tupu le mea lea o le fai mai o le faamasinoga e le lava mau. Ou te le malamalama pe faafefea ona tupu le tulaga lea pe a faatino lava le tiute foi i tulaga maualuga o le Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tele tala ua faapea mai i le lelei Matagaluega a Leoleo. Po o le a tatou manatu i galuega a leoleo? O le galuega a leoleo e faatino i le Tulafono a Leoleo, manino le Tulafono a Leoleo, e pule le Komesina i galuega i aso faipea a leoleo, suesuega, moliaga, pule le Komesina. E leai ma se feau a le Minisita i mea na. O le a le mea lea na tulai mai ai? Le finauga lea e finau. Ua le tu leoleo e fai le latou galuega, uma ona fai le faaiuga a leoleo, ua to'a. Leai se isi e mafai ona latou faia se moliaga e mafai ona lagolago se moliaga ia faamaonia e le Faamasinoga e aunoa ma se masalosaloga o le tagata lea na tupu ai le faalavelave. Uma le faaiuga a leoleo. O le a la le mea lea na toe fai? Ua faaauau le suesuega e le Sui Minisita Lagolago i le faatonuga a le Minisita. O le a la mafua ai le mea lea tatou te pisa ai nei? Ona e le talia o le faaiuga a leoleo e fai le moliaga o le sui o Gagaifomauga 3. O le a lea tatou te pisa ai? Se Aua te pisa i se isi mea.